Saluton al ĉiuj. Ĉu vi scias, ke pli ol duono de la homaro scipovas plurajn lingvojn? Tio ankaŭ signifas, ke multaj homoj bezonas tajpi plurajn lingvojn per komputilo. Hodiaŭ mi deziras studi kiel fari tion, kiam oni uzas Windowson. Klavaro ne rekte sendas literojn al la komputilo. Ĝi nur sendas kodojn, kaj poste la operaciumo decidas kiu literoj tio estas. Exemple, la operaciumo ricevas la kodon 50, kaj decidas ke ties litero estas A. Kiam ĝi ricevas 51, la literon estas B, topo. La tabelo kiu ligas kodojn kaj literojn dependas de la klavaro kiun oni elektis kiam oni instalis Windowson. Kompreneble, oni kutime elektas tabelon por klavarojn venditaj en sia lando. Exemple, en Francio, oni aĉetas francan klavaron, kaj dum la instalado de Windowso elektas francan tabelon. Tamen, eblas elekti alian. Exemple, oni povas elekti, ke la kodon 50 donas la literon S. Tiam, kiam oni tajpas A sur la klavaro, oni obtenas S. Tio aspektas malkomoda, tamen per tiu metodo oni povas tajpi kvazaŭ oni havas klavaron de alia lando. La etapoj por fari tion per Windowso estas: malfermi la gordon de Windowso, elekti tempo kaj lingvo, poste regiono kaj lingvo, poste aldoni ŝatatan lingvon. En la nuna ekzemplo mi aldonas la hispanan de Meksiko. En la posta ekrano mi ne instalas opciojn kiuj ne rilatas al la klavaro, kaj post kelkaj sekundoj aŭ minutoj la nova lingvo kaj ties klavaro aperas. Ekde tiu momento la nova lingvo estas disponebla. Per tiu bildsimbolo en la taskopleto eblas baskuli al alia lingvo kaj klavararanĝo. Kompreneble, ankaŭ ekzistas fulmoklavoj por fari tion. Unue, oni povas uzi Windowso plus spaco, tiam aperas malgranda menuo. Due, oni povas ankaŭ tajpi la fulmoklavon Alto plus majuskliga klavo. Tio estas simpla kaj efika metodo. Tamen, ĝi havas kelkajn problemojn. Por mi la plej grava problemo estas ke estas tre malfacile baskuli sian muskulan memoron. Kiam oni tajpis per unu lingvo dum pluraj jaroj, oni multe eraras post baskulo de klavararanĝo. Alia ebleco estas uzi internacian klavararanĝon, kiu estas dediĉita al tajpi fremdajn lingvojn. Tiel, vi devas lerni nur unu aranĝon, kaj vi ne plu bezonos baskuli al alia. Bonŝancaj estas usonanoj, ĉar la plej konata internacia aranĝo, US International, estis kreita surbaze de tradicia usonana aranĝo. Usonanoj bezonas lerni preskaŭ nenion. Tiu aranĝo uzas la koncepto de morta klavo. Oni tajpas tiu morta klavo, sed la litero ne estas tuj videbla. Nur kiam oni premas la postan klavon, aperos la rezulto. Exemple, kiam oni tajpas apostrofon kaj la literon E, oni obtenas E kun akcento. Jen ekzemplo kun citiloj. Ĉapelon kaj poste literon U, oni obtenas U kun ĉapelo. Tio ankaŭ funkcias kun majuskloj. Post instali tiun aranĝon, oni povas malfermi la gordon de la lingvoj de Windowso kaj aldoni la angla en la ŝatataj lingvoj. Poste, eblas aldoni la klavaron US International kaj forpreni la tradician aranĝon, ĉar ĝi ne plu utilas. Tiu metodo estas tre oportuna por Usono
au aliae landoi kie oni uzas la saman clavaron, sed por la aliae estas la sama problemo kiel en la unua propono. Oni devas memori kodoin kiu ni konkuras kun la clavaro. Krome, alia problemo estas ke oni ne povas tajpi tiujn lingvojn per la aranĝo US International. Ekzemple, Esperanto ne eblas. Vidu mian malsukceson. Mi havas proponon por solvi tiujn problemojn. La propono estas krei novan klavararanĝon. Verŝajne bazuzantoj de komputiloj ne povas fari tion, sed komputilistoj aŭ almenaŭ uzantoj kun iom da sperto tute certe kapablas sukcesi. La ĉefa ilo nomiĝas Microsoft Keyboard Layout Creator. Ĝi estas senpage elŝutebla el la retejo de Microsofto. Vi trovos la ligilon en la priskribo de la video. La ĉefa ekrano de la programo montras klavaron kaj ties aranĝon. Oni povas agordi la aranĝon laŭ siaj propraj bezonoj. Mi rekomendas unue malfermi en la menuo dosiero iun aranĝon kiu povas esti uzita kiel bazo. En la nuna ekzemplo mi malfermis la aranĝon US International. Poste, oni povas destini mortan klavon por tajpi pli da literoj. Dekstra klako sur la klavo eblas montri tabelon kun la detaloj de la morta klavo. Por tajpi en Esperanto, mi ŝanĝis la ĉapelon kiel morta klavo, ke mi eldonis la jenajn liniojn en la tabelo. Mi ankaŭ ŝanĝis la dieson por tajpi U kun ĉapelo. La posta etapo estas kontroli ke la aranĝo estas bone definita. Se jes, oni povas poste agordi la atributojn de la aranĝo. La atributo pri lingvo fiksas kie la aranĝo aperos kiam oni agordas Windows. En la nuna ekzemplo, mia aranĝo aperos kiel klavaro de la franca lingvo, ĉar mi elektis la francan kiel baza lingvo. Poste, oni povas konstrui la programon kiu eblas instali la novan aranĝon. Kiel vi povas vidi, estas multaj dosieroj, kaj ene de ĝi la kutima setup, kiu eblas instali la aranĝon. Se mi havas plurajn komputilojn, aŭ se mi deziras kunparti la aranĝon, mi povas reuzi la dosierojn. Post la instalado, mi malfermas denove la agordon de la lingvo de Windows, kaj en la lingvo kiun mi elektis dum la kreado de la aranĝo, la franca, troviĝas la nova klavaro. Se poste mi bezonas forpreni la aranĝon, ĝi estas facile trovebla. En la nuna ekzemplo mi povas retrovi la programon danke al iu atributo kiun enhavas tuta mondo. La lasta metodo estas iomete teda, sed per tiu metodo oni povas obteni precize kion oni deziras por tajpi per pluraj lingvoj. Mi esperas ke tiu estis utila por vi. Ĝis!